Mae wedi bod yn bleser gweld Hollie yn blodeuo fel arweinydd. Mae wedi cychwyn fel arweinydd yr ystafell dechrau 10 yma ers mis Ionawr. Ac yn ystod y cwrs Lefel 4, mae rhaid fi ddweud, oedd wedi cyflwyno gwaith o safon gwych ac yn dangos dealltwriaeth dda iawn ar draws y cwrs cyfan. Dwi wedi mwynhau o'r cychwyn y diwedd. Mwy nag unrhyw beth, dwi'n credu o'n i wedi mwynhau y ffordd oedd y cwrs wedi cael ei hyfforddi o rhan. Dwi ddim yn dysgwr sy'n gallu eistedd wrth bwrdd a ysgrifennu llwyth a dysgu ffona. Dwi yn dysgwr gweledol. Dim ond blwyddyn dwi wedi bod yn y rôl, so mae popeth yn newydd i fi. Oedd o yn y gweithdy, o'n i wir wedi mwynhau clywed be oedd gan arweinydd eraill ddeud am y swyddi nhw. Mae wedi gwneud gwaith gwych, mae'n rhaid i ddweud. Mae wedi bod yn gwneud y prosiect newydd tu allan. Mae hwnna wedi bod yn llwyddiannus iawn a mae wedi cydweithio efo'r staff ac wedi derbyn eu syniadau nhw a mae wedi gweithio yn arbennig. Dwi wedi bod i ysgol ganradd Cymraeg, ond o'n i heb defnyddio iaith Cymraeg ers gadael ysgol. Felly mynd yn ôl i dysgu yn Cymraeg, mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr i fi o ran y gwaith, be dwi'n gallu defnyddio, pwy dwi'n gallu siarad efo yn Cymraeg. Mae hyder fi trwy to. So felly, Hollie, sy'n ei ddweud pob lwc, ac dwi'n gobeithio fyddai'n gallu ymweld â'r cylch yma eto yn y dyfodol ac parhau i cael profi llwyddiant i fel arweinydd.